Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 10, kaji 17 kaw nna 27 du hkra rai nga ai. Yesu shi hpe achyi yu let, shi hpe tsawra ai hte tsun ai, "Nang ra kadawn ai lam langai mi naw nga ai. Nang wa su, nang lu malu hpe dut kau nna, matsan masha hpe jaw kau u. Shing rai jang, nang gaw sumsing mungdan hta sutgan lu na ra ai. Dai hpang ngai kaw hkan nang rit," ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu shaloi, lu su ai shabrang ma hte sumsing mungdan hte seng ai hkan galaw ra ai lam hpe anhte na la lu ga ai. Anhte shinggyim masha ni ndai dinghta ga hta myit dun ai, myit marin ai, nang mak lawhpa ai, ndai zawn re ai myit ni gaw, wenyi lam yan a matu grai dingbai dingna jaw ya ai lam re. Hpa majaw nga yang, tinang a sutgan nga ai shara kaw, tinang a myit masin galoi mung du taw nga ai. Dai majaw, dai sutgan ni gaw, tinang a wenyi galu kaba na lam hpe gang shahkrat kau ya nga ai. Hpa wa mi galaw galaw, lu tim, sha tim, kyu hpyi tim, yup tim, anhte a myit gaw dai kaw chyu sha myit dun taw nga ai majaw rai nga ai. Shing rai, religious ngu ai, Karai Kasang a magam gun nga ai jau mama ni gaw, matsan jam jau hkam ai ga sadi hpe hkam la nna, Karai Kasang kaw prat tup a matu ap nawng daw jau nga ai ni re. Shing rai, sutgan ja gumhpraw ni hpe madu ra ai hku jai lang sung lang ai n re sha, uhpung uhpawng hku jai lang ai ladat re majaw, tinang a prat hte sasana magam bungli ni hpe myit dut dang ai lam n nga ai sha, wang lu wang lang, ap nawng gun hpai lu nga ai gaw ya tatut nan rai nga ai. Dai majaw, sumsing sutgan madu lu na matu, anhte yawng myit masin dingman ai hte ap nawng hkawm sa shakut na ahkyak nga mali ai re.